Bidon hałasuje. Dzisiaj przejazd zapoznawczy z moim nowym rowerem, czyli Yeti SB 150. W dość nietypowym kolorze jak na tę markę, czyli zielonym. Jest to 29er, a rower został przeze mnie złożony na moich częściach jakby z poprzedniego roweru. Nowa została tylko wrzucona korba, gdyż stara tak naprawdę nie pasowała i stery są nowe. Reszta rzeczy pasowała z Marina. Alpine Trail XR. Tamten rower był w rozmiarze XL. Tu mamy L-kę. Troszeczkę inne kąty. Tu mamy kąt główki z amortyzatorem 170 skoku, 64,5 stopnia. Ja wrzuciłem tu 160, więc według obliczeń powinienem mieć okolice 65. W Marinie było dość płaski ten kąt główki. Tam było 63,5. No miało to swoje zalety, zwłaszcza na stromych zjazdach. No ale ten rower kiepsko skręcał w porównaniu do tego. Pozostałe kąty są bardzo podobne. W Yeti troszkę dłuższy chainstay o 3 mm. Na tą bandę uważamy, bo to są korzenie chujowe. Miałem tu glebę hardkorową. No słyszałem, byłem daleko za tobą, bo sobie zrobiłem odstęp i cię powiem ci, słyszałem jak ci to klepie. Na wątpiewnie do amortyzatora, no bo miałem już taką, przekładałem parę razy, wiesz, z jednego na drugi, a nie powiem, że jest spierdolona ta bieżnia, ale na siłę ją trzeba takim kurwa po prostu podważać, to ten kawałek cudzej nóż. Wiesz co, mówisz o dolnej bieżni? No nie mogę założyć tej dolnej do końca, tak mi strzela w przód. Brakuje mi 1,5 mm z jednej strony. Ło, to musisz wymienić, bo to wiesz, żebyś sobie ramy nie uszkodził. No strzela to jak kierunek. O Jezu! No dobra, teraz zjedziemy trasę, której praktycznie w ogóle nie jeździłem. Trasa się nazywa USA. Wow! Totalnie jej nie znam. Już się zgubiłem, chyba tędy. Ten feature sobie darujemy. Na razie.
chyba tędy. Wow! No ciekawa trasa, muszę przyznać. Trzeba by się w nią bardziej wjeździć, żeby ją obczaić. Przejechać ją płynniej. No. A tutaj, moi mili, troszeczkę mała zmiana warunków, bo od pierwszego przejazdu dla Was minęło kilka chwil. Dla mnie 3 tygodnie. Przez ten czas byłem na tym rowerze jeszcze 2 razy. Troszeczkę pozmieniałem ustawienia. Dałem sobie większy sak. Czyli z tyłu mamy 34%. Z przodu mamy 33%. Tak mi się trafiło. Na razie zobaczymy. Możliwe, że przód jeszcze troszeczkę upuszczę. Generalnie rower o wiele bardziej pluszowy się zrobił, bo na 30% sagu no był, że tak powiem, dość twardy. Progresywne było bardzo tylne zawieszenie. Troszeczkę pozmieniałem też kliki. Coraz bardziej się wczuwam w ten rower. I zaczynam jakby czerpać przyjemność z jazdy. Poprzednie 2 wyjścia to były bardziej tak uczenie się tego, jak to wszystko działa, jak pracuje. Ja pierdolę, ale skoczny ten rower. Zrobimy sobie chwileczkę przerwy. Poczekamy. No i dobra. Tu jest Shark Fin, którego nie chciałbym nie dolecieć. No dobra, teraz sobie zjedziemy traskę dzik. Powolutku, bez napiny. Zupełnie jej nie pamiętam.
bo ją bardzo rzadko jeżdżę. Na przykład tego nie pamiętam, żeby nie przywalić opniaka. W ogóle jak się tu zmieniło, bo wycinka była wiosną, było wcześniej sporo drzew. Dobra, skleiłem jakoś te chopki. No tutaj wszyscy już omijają, były drzewa, nie ma, to ja też ominąłem. Tego to nie jadę. Co tu się dzieje? Tędy, dobra. O kurwa, gap, zapomniałem o nim. Tu następny to też sobie ominę na razie. Totalnie nie pamiętam tej trasy. Kurde, ale to zawieszenie pracuje, ja pierdzielę. Coś niesamowitego. Ja tą chopeczkę to omijam, bo miałem tu nieprzyjemny przypadek. Elo. No dobrze zrobiłem, że nie jechałem hopy. Tą też omijam na razie. Bo widzę, że zmiany na trasie. Chłopaki tam cisną na korbę.
Ło, kurde. Cały czas tutaj sobie kręcę tymi śrubeczkami. Patrzę, co się dzieje z rowerkiem. No i zaczynam dochodzić do momentu, gdzie zaczyna ten rower ze mną fajnie współpracować. Ło, tu troszeczkę przegiąłem. Muszę nogi na pedałach poprawić. Zwolnię troszkę. Hopa. Dobra. Tu jest test zawieszenia po korzonkach. Nie no, perfetto. Tu trochę pomyliłem ścieżkę. Ale dobra. Nie no, idealnie chyba. W rebound się wstrzeliłem. Chyba w szybką kompresję całkowicie odkręciłem. Zobaczymy, jak będzie na hopkach. 4 kliki na wolną. Trzeba tak pojeździć troszkę, zobaczyć, co się będzie działo. No siemanko, witam kolejnego dnia. Może zrobimy sobie szybki bike check tego roweru. Jak już mówiłem wcześniej, jest to Yeti SB 150 w rozmiarze L. Wersja Torque, czyli 25% sztywniejsza od standardowej wersji i około 250 gram lżejsza. Tak przynajmniej podaje producent. Jest to rama w VPP. Odpowiada za nią opatentowany system Infinity Link. Bardzo przyjemnie to działa. Damper to Fox Float X2 230 na 60, bardzo fajnie pracujący. Aktualnie 2 tokeny w środku. Amortyzator przedni to RockShox Lyric 160 mm skoku, Charger 3.0, aktualnie z jednym tokenem z przodu. Jeśli chodzi o napęd, to mamy przerzutkę X01, korbę SRAM Descendant 6K, 175 mm ramię korby, łańcuch KMC i na chwilę obecną kaseta SRAM NX. Niedługo wyjeżdża stąd. Jeśli chodzi o obręcz, jest to DT Swiss EX511 z mosiężnymi nyplami i Piasta 350. Na niej Hansdampf od Schwalbe w mieszance Adix Soft Super Trail 2.35, a z przodu mamy Schwalbe
Magic Mary, też Addix Soft 2.4 i też mieszankę Super Trail. Bardzo fajne oponki, świetnie gryzą, duży grip, naprawdę polecam. Jeśli chodzi o kokpit, to mamy gripy Audi Rogue, kierownicę Raceface'a, hamulce Shimano XT, pełna grupa, klamki, zaciski, jak i tarcze, mostek od Marina, sztyca opuszczana jest to One Up, 190 mm skoku, pod mój wzrost 183 mm wystarcza jak najbardziej. Tyle z grubsza o tym rowerze. Widzimy się w następnych filmach. Do zobaczyska. Powodzenia. Hej!